Mv jiex lomc daaih zoux naaiv nyei njuov naaiv. Njuov mbong kuv nyei mienh muoz. Yie naaiv nziouv nyanc caux coffee. Nyanc kuv nyei. Mbuo deix jiez sin nziouv nyei, deix mienh gox mienh caux bueix jienv oc. Mangc daaih sunx nyei lorqc. O, mienh muoz nor zoux hitv kuonx nyanc ga'naaiv, o, nyanc ga'naaiv, nyanc hnaangx, nyanc ziex nyungc, nyanc lai la'haaix hitv kuonx hitv naaiv. วันเสาร์ Norm kaeng laangh la'maah ndiangx hlo nyei oc. Maaih deix nyanc zungx daaih ndau hitv kuonx buov atv la'haaix oc. Maaih deix huaav yaac gaengh ziqv oc. Ndoqv ndau fatv nyei lorqc, norm kaeng maah. Muangx loh, mienh muoz, hitv naaiv. Yietc fingx nyei daaih. Wuov deix huaav gorngv gouv la'haaix mv baac daaih. Ziux aqv, gorngv aqv. Laengz zingh wuov ninh mbuo camp nyei, ninh wuov biv aengx caux zouv la'haaix mienh loc. Zungv mbuo, ninh wuov zouv duqv kuv yaac dorh daaih naaiv heuc Waanc Siouc fai Waanc Siouc Youz. Laengz zingh. Gorngv ninh jienv mbuo Dorn Fuqv nor, mbuo aengx gaax mienh mbuo daaih hiuv fai hiuv. Haaix norm muonh nyei oc, wuov nyei mbuo mangc gaax haaix dauh nduov gorngv daaih maaih hnaangx maaih aiv gorngv mv zuqc longc, se tov guangc mbuo oc. Mbuo diuv nqi nyei ziangh hoc mbuo gorngv jienv, gorngv zinh ndaangc se tov guangc mbuo. Liuz aac, yie maaih joux waac mbuox mbuo, wuov yie mbuo zuqc nzuonx nziouv nyei nor, njiec ndau haac mong se yie mbuo cuotv jauv aqv. Yie mbuox dangh mbuo oc, liuz njiec ndau mbuo nqa'haav deix maaih maanc nzuonx oc. Yie mbuo zuqc nduov guangc duqv camv norm. อาทิตย์ naaiv yie mbuo mv duqv mingh cuotv oc. Liuz mv norm nor buo norm mi'aqv. Naaiv yie mbuo nzuonx duqv hingh naaiv yie mbuo mingh dangh cuotv nor. Liuz mangc gaax mbuo haaix zanc daaih nor mbuo aengx mbuox yie, mangc gaax yie haih daaih nor yie aengx caux jienv mbuo daaih oc. Mv baac mbuo aengx mbuox camp, mv norm camp naaiv se wuov ziouc waaic nyei camp oc. Wuov mbuo daaih maaih jangx mbuox nyei oc. Laengz zingh oc. Hnangv yie gorngv nor, wuov yietc zungv baengh orn nyei, njang hnoi nzuonx se mv maaih haaix nyungc nyauv, mbuo ndaamv-jauv nzuonx taux biauv yietc zungv wuov baengh orn. Wuov baengh orn nyei yietc zungv zinh hnoi mbuo aengx daaih mbuo aengx dapv jiex nyei nor. O, laengz zingh, laengz zingh nongx sunv aqv. Gorngv dongh maaih fuqv maaih loqc. Ih ndorm nzuonx aqv, zouv dopc lai. Nyanc nor sux taiv, mbuo nyei nzauc ziqv maeqc la'haaix, gux maeqc jiex. Gux jienv deix mbuo ong yaac maiv daaih nyanc oc, jienv maengx wuov. Nduov jai nyei jienx taux dungz orv. Taux nyei naaiv dueiv, fanx nyei dueiv, fanx ndoih dueiv. Mv caux naaiv dopc caux dueiv, jai nyei jienx, tuv gih jienx, deix mv jiex lomc nyei oc. Yie ndiev mungv daaih daaih tuv gih jienx naaiv, taux ngongh jangx lunx, dungz jangx lunx. Muoz. Mienh muoz aac, ih ndorm zanc jiez sin daaih siou nzengc ga'naaiv huaang deix lorz, maaih deix nzuonx deix aqv, nzuonx i jaax cie aqv. Maaih biei biaa jaax nyei naaiv oc. Deix siou gorngv nangc ziangx. Mbuo mienh muoz zieqv duqv norm camp nyei fai? Zieqv duqv norm nqemh dongh hnoi daaih bueix naaiv maah. Deix ndiev ndoqv. La'haaix deix gorngv waac 10 mong lengh deix lorqc, ih hitv. Liuz wuov daaih ong deix mienh muoz. Nzunc aqv. Happy birthday oc, niouv hungh cie oc, buangh jiex oc. Laengz zingh daaih, laengz zingh daaih. Niouv hungh cie, happy birthday oc, Father's Day. Bye. Nzuonx aqv. Laengz zingh daaih oc, laengz zingh daaih, happy Father's Day oc. Niouv longx cie oc. Niouv longx cie oc, deix buangh jiex oc. Bye oc. Bye. O, mingh camp mienh muoz nzuonx loh, ninh mbuo baeng jienv douz daaih oc. Nzuonx aqv. Happy Father's Day oc, niouv longx cie oc, good luck oc. Nzuonx aqv. Ok, happy Father's Day. Baengh orn die nyei hnoi oc. Happy Father's Day. Baengh orn die nyei hnoi, happy Father's Day. Niouv longx cie oc. Baengh orn die hnoi, happy Father's Day. Niouv longx cie oc. Dungx ba'laqc nquinv zoh ih muonz aqv. Hnoi buangh jiex. Mienh muoz, yie mbuo mingh zoux die hnoi, nzuonx maengx taux domh jauv aqv. Norm wuov video zoux nzengc naaiv oc. Dingc hnoi buangh jiex, laengz zingh mbuo yietc zungv tengx jienv mangc, tov mbuo nyei oc, mbuo zoux die mienh, mbuo nziemx zoih yietc zungv ih hnoi jiex liuz, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh oc. Mbuo mangc norm video, laengz zingh mbuo, tov norm mbuo nyei faaux maengx oc. Dingc hnoi buangh jiex oc, hnangv nor oc.